Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hmo no kuv yuav los ua nqaij npua teb rau peb noj na. Nyuam qhuav mus tua lawm npua teb los tshiab tshiab no na. Daim tawv no mas tuab tas tas tawv no. Ua tsaug rau kuv tus phooj ywg na, yog mus tua lawm twm npua teb los yog tseem nqa lawm ib nyuag qho no tuaj rau kuv ua hmo thiab na. Qab tshaj plaws, ntxim qab tshaj plaws na. Qhov no yog nqaij ntsis na, cov no yog nqaij ntsis na, nqaij ntsis. Daim no daim tawv uas tuab tshaj plaws na, daim no. Daim no ib pliag kuv yuav muab ci na, ci daj rhuv na. Daim no yog daim tsis tshua tuab, ntxim qab kawg kiag li. Tsis tag ntawd los kuv tseem muaj kaus ntsuag no na, ua xyaw kaus ntsuag, ua xyaw plawv kav theej na, kuv muaj ob lub plawv kav theej na. Ntxim qab kawg nkaus na cov phooj ywg na, leej twg nyob ze ces tuaj peb noj na, noj tawv npua teb hmo no. Zoo ntxuag npias tshaj plaws na. Muaj muaj kab mob ces yawg mus tua lawm los ces yawg hu ces kuv tsis mus, kuv tsis mus koom yawg, kuv tsis mus nrog yawg noj ces yawg thiaj li hlais lawm ib qho no tuaj rau kuv na. Ua tsaug na, tsis yog phooj yog ywg, tsis yog kwv yog tij, luag tua lawm luag yeej tsis pub yus paub na, tiam sis peb yog phooj yog ywg nyob ib zej ib zog peb yeej ib txwm noj ua ke. Tsuas yog muaj kab mob COVID-19 no es peb thiaj li tsis tau haus npias tsis tau noj ua ke lawm. Ces ob yawg kuj yog hlub kuv kawg nkaus li na, ob yawg kuj yog nqa lawm ib qho no ntau kawg tuaj rau kuv na. Ob yawg nqa qhov no tuaj rau kuv los lwm zaus kom peb mus yos npua teb los kom laib cov loj dua cov no na. Ib xyoos no nyuam qhuav laib ib ob tug xwb los pab yawg kuj tseem siab zoo siab dawb nqa tuaj rau kuv thiab. Zoo siab tshaj plaws na. Hmo no kuv yuav ua xyaw cov plawv iab no na. Xyaw cov plawv iab na. Xyaw cov plawv iab no kom qab qab. Ntxim qab tshaj plaws, nyuam qhuav tua tshiab tshiab tag kis no na. Ob yawg nqa tuaj rau kuv tag kis no tab sis kuv muab tso tub yees ces nws me ntsis, nqaij me ntsis tsis tshua zoo nkauj lawm. Daim tawv no xwb, yog txhob muaj kab mob es ci yus ib co phooj ywg kwv tij txiv tub zom haus ib leeg ib khob npias noj ntxuag daim tawv npua teb no ntshe yuav qab heev na tsoom phooj ywg. Vim yog muaj kab mob es peb sawv daws tsis tau haus tsis tau noj ua ke lawm. Ob yawg tua lawm ob yawg kuj tseem nqa lawm ib qho no tuaj rau kuv thiab, ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau na. Ntxim qab kawg nkaus na. Thaum no ib pluag qab no nco txog nej sawv daws txhua leej txhua tus. Thaum hnav ib daig tshiab los nco txog nej na. Vam thiab cia siab tias tsis ntev no lawv yuav qhib kev peb sawv daws yuav rov qab tau noj ua ke nyob ua ke haus ua ke. Peb mam li mus noj mus haus ua ke na ib tsoom phooj ywg na. Tam no kuv lauj kaub nqaij npau kawg cov phooj ywg na. Lauj kaub nqaij npau kawg kiag li na. Nqaij npua teb npau tas tas li. Npau dua dav, tsis tau rau txuj lom rau na. Ntxim qab tshaj plaws cov phooj ywg, twm npua teb npau dua dav, ntxim qab tiag tiag li. Tam sim no kuv twb hau lawm 15 nas this na. Npua teb me ntsis laus ces hau kom ntev zog. Ntxim qab kawg kiag na cov phooj ywg na. Nqaij npua teb, nqaij npua teb toj siab na, cov no tsis yog nqaij npua teb chaw qis na. Cov npua teb no mas khiav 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 khiav, npaum nkaus li cov lawv ob kam las kais hauv nroog xwb. Pem loj kawg nkaus na. Zaum lawm 15 nas this na, tau pib pliag ntxiv ces lawv noj na. Tam sim no kuv twb hau lawm nqaij npua teb sia na cov phooj ywg na. Sim saib na, ntxim qab kawg nkaus na. Ntxim qab tshaj plaws. Tawv npua teb na, tawv npua teb tab sis mas nws me ntsis tawv, kuv muab nws hlais nyiam tej daim nyiam nyiam no na. Es kom ib nyuag noj tau zog rau qhov tias tus npua teb no kuj yog ib tug tus npua uas loj thiab ces nws tawv tawv kawg na. Kuv yeej yog hau ntev kawg nkaus li na. Ntxim qab kawg nkaus na. Tawv npua teb. Tsis tag li ntawd los kuj tseem muaj kaus ntsuag, kaus ntsuag xyoob. Lub caij no tsis muaj cov loj ces tshuav cov me me no xwb. Noj ntxuag mov txua nplej teb toj siab, ntxim qab kawg nkaus li. Ntxim qab tshaj plaws na cov phooj ywg na, nqaij npua teb. Hau xyaw plaws iab, hau xyaw xib kuab. Tsis tag ntawd los tseem muaj lws thiab na, hau xyaw lws thiab. Ntxim qab kawg nkaus na.